Yun. Lambot. Lambot. Yan, lambot. Laban. Tagal na siguro hindi pa andar to, no? Ilang buwan siguro. Hindi, i-start mo na to. Sige. Tigas na. Tumigas na. Tunog ka ng tunog ah. Nakisama. Nakisama yung susi. Ano ka ba yun? Okay. Ito. Tapos ano pala yun? Nakatapat. Ayan, bambayin. Sige ako mag-start dito. Maraming gasto eh. Baka wala. Daming krodo to. Marami ba? Ano yan eh? Bagong karga yung ano yan. Fake talaga. Ayun.